Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bulavinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Rhyme. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Nisambul vinaka. Se kwe ungo na pakaleleka ni nonda itukutu kwe na mbungi ende indai. Era sa tiki bungole bunga lelu ni vunua kibir na bibuniwai mera somo na non reidhula ni misila. Ngome baka nisa tiki butete tiko na mate ena nonda vanua. Na itukutu kwe pakaleleka o Dr. Basharata Munsi maine songo ni Fiji Medical ni sember ni ratu se kilande ibaki e bide na isawer ndo labako irna buniwai ungo. E pakaleleka o Dr. Munsi nindo na ibaka kile vinaka o ya na non rasa kauti reani na leone vanua e nimbula. E vorreta o bunua e frame ngene mbete na minista nimbula nindo numerna siang ni dhuleira o ira na leone bunua kasibi na bitsanga bula mbaki ni non rambula e na matani to Samoa e vorreta kana nderkata ni tamban nimbula ni sama ilenga e tolu sanga buluka rua na leone bunua e na buguni misila na tutu e dingomi ni sa ronan rau basanga buluka tolu na leone bunua e to wir na mateongo na misila e na lomanga ni rua sanga buluka ba na yaua saoti. E sabi kan tita kanikuha na company na Pacific Fishing Company, nirisata katatungan na linga ni Bingarabi e na bana singa nindo na madhawa. Ngwa na buku ni kiana kune ni sa laylay na wili ni tuna e pakande o takiani. E pakarita ko Iqbal Janif na chairman ni PEFCO ni sama ipakatakila italanga endo na company ni Ngangika Amerika e na buku ni kiana sa asyanga ni rawa ilabuti ko mabinaka e na ngaunungo. Idingo mitalangana kiana itutuku ni bono e toka kina bolau ni Bingarabi ongo endo na buni kiana sianga ni toso binakatiko na kiana Bingarabi. E boreta o Janif ni sabanda portal tingana company e so ne tubutuba merra oni wali kina na lengo ongo. E sa tabu kala na ministry ni titei e na kiana bandi kebina bewe ni mate kene pagambulambula ningele kando bang ataki na nando vanua. E pakarita ko Dr. Mahendra Reddy na minista ni titei ingan reba na nona polau ni Bingarabi me kakku ni pagabulenga na bewe ni mateongo kina nondambula na lewe ni vanua e ka Rites Das na buni bola tunde ni ministry ni rito sabandi ke batal tiko e sotal na weni mate me be susu mitaki e sabandi ta katelanga Dr. Mahendra Reddy ni sa nasyanga ni paganga tiko na weni mate ni dodha se na Parakot me te butaki ni mateni singa ni Januari ni ambaki moyongo. Kina gito, esai sebu ninga una me rato baitabi kina na tolu na baitadini e na bugu ni non rato sama indintaki e na timi ni Fiji Airways Fiji Sevens kina sotsota ni Dubai Sevens. Ngoe salamuriana kiana mai kadibaka na adan rato o Gareth Beiba e na singa ni kua. Wili kina o sebulo ni modena thangi kabikini tambu ke iso tambu. E na kapiten takatu na timi o Paula nrani sinukula mbaukina na nondo mendingi takitale o aminiasi tu imamba wili moni mbotitu ke meli nderna langi timi viti e na tombu bata ke brani se Argentina ke chabani e na sotsota ni Dubai Sevens kana tigu tigo na singa lo tulivu mengo e na rauni na saraba ngito e na FBC TV. Mai dabe kirna pagaleleka ni nonde tukutuku na kiana ikuri e rona na semana stiseni na Radio Fiji 1 kinambula FM ni bwading vinaka. Na weni matenganga ni bebanga matini taki errere baki. Waku ego tani maya na weni nganga ni bebanga matini taki. Menta dobata kaboluta kaborusa. Bula, wayawa apini sararade. Wayawa malika patelagana. Nama kikira o ena mataka bu. Ni boy tiri kali minute me ono kina tini na be mataka. Moni tiki na bo rombuka. Bula FM. Napa tu ena sere. Na sese ni recho napa tu eviti.